Atawa persoalan dasar. Ka lheueh intat linto ibu bapak ka lheueh akad nikah, ka lheueh ban bandum, bak watée nyan ibu bapak, ka adat di Jazirah Arab, adat di Jazirah Arab, nyan watée nyan, linto tinggai rumoh dara barô hanjeuet leubeh daripada lhée uroe. Ka ujeuen nyoe? Ujeuen? Pakon cit ibalut nah? Pakai topi deh. Ujeuen baca, oh, tu, hana bisa dah. Meuhai nyan ngon YouTube nyoe tu. Ha, cuba lé. Cuba kalau kena, awak nyan pi mantu dah. Dia hantam kalau kapeue pi. Ureueng na dah nyoe. Gak itu kamera pi kalon. Ni lah, anak gampông pun lah. Bersemangat kita nyoe, oh. Itu kayaknya. Ulang dah. Adat di Jazirah Arab watée nyan linto tinggai rumoh dara barô hanjeuet leubeh daripada lhée uroe. Hanjeuet leubeh. Maka jih awak Arab, aneuk muda Arab sigohlom meukawen beukana rumoh. Sebab meunumpang di rumoh mak tuan nyang jeuet lhée uroe, meunyoe han malée. Musti teubiet. Beda ngon tanyoe di Aceh. Tanyoe di Aceh dek kon lhée uroe rumoh tuan. Meucuco. Slow namanya. Anang pikiran sapeue pi. Tuan tanyoe ka idap bak tanyoe. Sipak di dalam ilikot. Pura-pura tulo tanyoe lam kama. Sipak ju. Meusi capak han kugeusé rumoh. Ana utak. Kadang-kadang ipancing lé tuan tanyoe bak inong, kana tanoh lagoe kah ka jeuet peudong ju apa tanoh. Alah até lakoe dak na tanoh ai buat peudong pupreh nyoe maté awak nyoe ka ni. Jahanam. Nyoe adik-adik, awak nyoe nyang tinggai-tinggai rumoh tuan, pura-pura na teudeungoe lé si Abu. Lôn na seumarit ngon tuan awak nyoe ya. Ibu bapak, awak nyoe deungoe asoe hati kamoe meulintée awak nyoe mantong tinggai di rumoh ibu bapak. Lôn sebagai perwakilan. Kamoe nyang tinggai di rumoh bapak ibu sampai jinoe nyang kakak ibu abang. Kon han kamoe trôn. Kamoe sadar kamoe inan ureueng meunumpang. Kamoe teupeue kamoe inan ureueng peusadeue untông bak awak nyoe. Kon han kamoe minah, kon han kamoe mé aneuk ngon cucoe awak nyoe ho laén. Tapi raseuki kamoe gohlom meumihak bak kamoe. Teukeudi kana raseuki kamoe teubiet singoh. Meunyoe jinoe kamoe peuteubiet aneuk ngon cucoe awak nyoe payah kamoe peuéh idéh dua malam, idéh sibuleuen, idéh sibuleuen bak syedara. Maka kamoe hana trok até. Jadi lah karena lagée nyan kakak ibu ya dang-dang kamoe na raseuki, dang-dang kamoe na raseuki, peuidin kamoe éh tinggai di rumoh bapak ibu meunumpang na meusithon dua thon teuk. Meusiploh 20 thon teuk. Maka inai lé bék bi, bék itu bi teubiet kamoe. Ilôn Teungku kon peulaén ko yue teubiet meulintée lôn Teungku. Oh, oh, beutôi. Buko sapo. Keureuja maté mak hai teh. Malam meujaga lalée meu'en selot. Uroe éh, beudôh éh pajoh bu. Lheueh pajoh bu éh lam. Muka ka buntok ka lagée muka rimueng di teumpat ian. Pimpeuh aneuk lôn tukang bloe Teungku. Susu aneuk jih lôn tukang mita Teungku, hana peuduli. Meunyoe model nyan meulintée lôn jeuet lôn yue trôn Teungku, hanjeuet. Hanjeuet. Nyoe posisi jih bunoe bék. Kiban cit Teungku ka buntok, bah buntok na. Pancing-pancing dong jeuet. Ka poh lhée hana ibeudôh lom, poh lhée seupôt. Geutok pintoe kama. Beudôh laju, mata uroe ka rhot. Nyoe kamoe meujak u blang mandum. Nyoe maté hana teukalon inan. Dah ya. Nyang kakak-kakak, nyang tuan-tuan, pura-pura na teudeungoe lé boh lok teumarit ngon meulintée awak nyoe. Nyoe adik-adik lôn tuan, abang-abang nasi boh nyoe adik-adik lôn deh. Adik-adik, tanyoe nyang mantong tinggai rumoh tuan deh, anyoe malam nyoe lôn asi, lôn rumoh tuan cit. Lôn mantong rumoh tuan cit. Ingat nyoe, tanyoe nyang mantong tinggai rumoh tuan deh, beusadar bahwa tanyoe ureueng meunumpang na. Ureueng meunumpang oh beuna, dah. Niki. Niki. Meunyoe na buet tuan tanyoe bék payah yue. Tulông. Bék payah yue, tulông. Lôn tuan lôn hantom iyue lôn teungku. Meunyoe tapreh yah tuan tanyoe iyue tanyoe jak u blang peuék ateueng, mulungke mi hana tom iyue tanyoe. Tapi peucit tanyoe beumuphom. Jak ju blang hai lé, peuék-peuék ie lé sigoe u. Hana kutu'oh peuék ie teungku, japok-japok dalam blang ah. Japok-japok pih hana kutu'oh teungku, gulé-gulé dah na. Asai ka masak umoe. Meunan jih, lôn hana bisa lôn jak u kantô, lôn jak u kantô teungku, lôn hana bisa lôn jak bantu tuan, lôn jak u kantô. Oke, pindah bak inong tanyoe. Neu, dek, ka peugah bak yah padit ongkoh semula. 400 bang, nyoe pèng 800 ka peugah bak yah, bèk yah semula. Atau bèk mak semula, inoe agam peue inong semula? Inong keujahan. Surah kau. Dia mai inong semula. Hana teusuak ki ingoe nyoe. Ya Allah, semula magun, magun dah. Uma. Truk até awak nyoe. Spesial that Aceh Selatan ni. Inong buet bijéh dong. Buet bijéh. Nyang peuduek inan. Nyang tinggai tabu-tabu nyan urusan kamoe nyan. Urusan tanoh kamoe, nyan tu. Kamoe. Kamoe woe deuk bu ka masak. Tapi kon hom keu bagi meunurot-nurot awak nyoe ka ju ka. Oh, beukeuh-keuh banting awak inong ah. Nah, tulông mak tuan tanyoe. Jeuet cit, inong-inong keudeh. Peugah mak tuan tanyoe, peugah bak inong tanyoe. Kajok péng bak mak, oh, kajok péng bak mak, kayue tupah, kayue pah, upah ureueng laén teumula, bèk mak teumula, ka kalon mak ka ha, mak kalon mak ah. Ka tupat lé dong, ka baliang. Untuk meunyoe cara teumula hai, taéh rumoh sakét ya ah. Kajok péng nyoe mak, kayue pula bak gob laén. Mak bak duek-duek na rumoh. Nyan. Oh, lheueh tajok péng ai, cok lé mak tuan tanyoe, jak pula keudroe, na keutika droe, kalon dong. Hara, haya, aduh haya. Mana lagi nak tahu? Entah sakét inang keutakun. Ngana ni, beurusah ni. Pakon ni, ngana ni. Ngana ni. Nah, yo, meulinteh lagèe nyang keudua, nyang keudua. Nyoe ingat, dek, nyoe ingat beugèt, dek, ingat beugèt. Tanyoe meulinteh nyoe, dek, seumasam apapun nyang tanyoe piep rukok, apa nyang tanyoe piep rukok. Seumasam apapun tanyoe rukok tuan bèk mat. Bèk jak meukeurajeuen inan. Nyoe kadang na siteungoh meulinteh, siteungoh meulinteh. Lheueh keunong asam keueung lam kama putôh rukok. Itu jeuet teubiet u luwa jak meugotong royong bak gudang garam dua ni. La ilaha illallah. Itu jeuet tu. Nasi bak na nyang masam tak? La ilaha illallah. Kan peuleupeuek u nyang paih bak kudok sekali. Tak malu kalian. Pernah malèe tau. Nyang keulhèe. Nyoe adék-adék lôn nyang ban-ban woe rumoh mak tuan. Nyoe ingat nyoe. Beda ngon kamoe nyang kamoe tonton nyoe. Nyoe awak nyoe. Nyang 2 buleuen, 3 buleuen baru woe rumoh tuan, kalian mesti sadar. Awak nyoe dipeutimang lé tuan awak nyoe beda ngon meulintèe-meulintèe awai. Trok bak tumon bu beda keu awak nyoe. Meunyoe na udeueng, udeueng peue nan nyan, udeueng lobster lhèe neuk bak dapu nyang bebe sapai ban lhèe neuk lam talam putai pasal tuan. Yah tuan tanyoe sambai u likot. Ya ramah-ramah keu bu ngon sambai u. Keu lhèe yah tuan tanyoe bak mak tuan tanyoe, adakah tinggai udeueng na biuk ngon nyan di pajoh ilèe lam kawan kan. Yah tuan tanyoe lheueh hana keunong nyan, keunong dot lom. Kamoe saba kamoe agam, bang mau peugah. Tapi mau peugah malèe tanyoe, duh ngon nyai deh. Ramah-ramah keu ngon tambai. Ada yang lebih ironisnya tu. Kadang-kadang mak tuan tanyoe nyoe hana geupajoh bu ilèe. Pakon? Geupreh talam tanyoe ipeutron lé inong tanyoe dari lam kama. Na apa na? Ha, oh na kon? Na kon? Ini kon haba sulet lôn peugah. Iwoe di inong nyan sikula. Assalamualaikum, mak, kun salam, mak, bu, mak, deuk, tak deuk, mak, oh, deuk, mak, bu, mak, keujeuet, bu, mak. Keu lé mak tuan nyoe. Na mak boh udeueng rayeuk dalam talam bang. Ha, dun lobster. Beboh. Ayah, ayah. Hana habéh bangkai pajoh tu, nyoe teungoh pajoh bu, siat kai putron dekat kah. Kita pajoh bu sama-sama, ni kena leubeh pajoh bu sama-sama. Mak gohlom cit. Saban lagèe kah? Yah kah kon jih cit ipreh. Yah mak kata main tumpang kata. Ingat dek, ingat dek, boh. Ingat dek. Talam tanyoe nyang teungoh tapajoh ha dek, ingat. Na ureueng preh di likot. Nyan boleh keuneuk peugah. Bèk tasubé meusi o-o jih nyan. Ban takalon keunong udeueng lobster ban tabuka mak ka 2 thôn seungoh hawa lôn keu kah. Hana pakèk sendok lé ngon-ngon nyan tapeuteungoh gulu bum. Tinggai pulik tanyoe peuduek kulét inan. Lheueh pajoh bu ka sép troe teuéh keu lagèe meuruwa beuteng di teumpat éh. Inong tanyoe icok talam dipeuteubiet, watèe ipeuteubiet keunong pintoe biôh ting ikheun su talam. Ikheun lé mak tuan tanyoe ilikot bak aneuk. Ka aneuk kacok ju pingan ka ipeutron lé kak. Nyo. Meunan dipeuduek ban dibuka kulét tinggai. Peue nyang musti ikheun watèe nyan bak aneuk ya? Watèe ikalon bak yah tuan, yah tuan ikalon ho laén. Ikalon keu watèe. Peue nyang musti ikheun bak aneuk nyang teungoh ipreh mak pingan na? Paléng nyang bisa ikheun kan, hana lé tu. Oh, lot bangkah kira udiang nyan. Kira ya mak bu abéh ni. Lam até cit cit kana, lam até tuan nyoe kana. Lagèe naga teumajoh bang. Aneh. Kai bèk jih, tanyoe kan, tanyoe ban tawoe rumoh mak tuan tanyoe, dek nyoe ingat, dek ingat. Sigohlom tawoe rumoh mak tuan tanyoe tapajoh bu rumoh ilèe biôh. Bèk tajamak takhir idéh. Nyoe keu ileumèe awak nyoe bèk malèe linto laén karena awak nyoe. Keu nyan jih. Ibu, meunyoe na tumon bu nyang agak meulaén lhèe krèk lam nyan, cok sikrèk. Meunyoe na dua krèk teungku kiban, cok sikrèk. Cit sikrèk teungku kiban, bèk cok cukai-cukai dau. Cit lagèe nyan jih adat di tanyoe barô-barô. Dan ibu-ibu lagèe nyan cit. Bèk awak nyoe boh nyoe lam tumon bu meulintèe barô kuah cu, kuah cu. Nyang pantang, turiak nyoe kuah cu. Nyang maén pim ah. Na inoe ah. Oh, nyan keuh. Nyan gulèe kuah nyang paleng pantang taboh dalam talam meulintèe barô nyan keuh nyan. Sabab enteuk kan hana ipajoh lé meulintèe tanyoe, weueh até tanyoe. Ban tapeuék watèe peunoh ipeutôn lé inong jih pih peunoh ban tabuka. Ai, hana ipajoh lakoe kah. Mak tukang tunda u, mak tukang tak cu. Sudah kah? Mak kah? Peue hana lot lakoe kah kuah mak tagut. Kon hana lot. Kon hana ék. Han teujeuet kamoe pih. Ijeuet hayeu sui. Geuleuh buh ikheun sui tu. Sebab iji cu nyan na nyang tungang iji. Sigoe pim hai patéh peta balek arah ilèe. Balek gagang blah nyoe baru. Buh ikheun sigoe. Baru balek dah geulubuk sigoe. Kon hana kamoe pajoh. Hana teujeuet kamoe pih. Ya. Bèk awak nyoe boh teuma bu nyan. Meunyoe meulintèe lôn nyang 5 thôn ka 8 thôn teungku kiban, meunyoe 5 thôn ka 8 thôn peue kuah cu, aneuk batèe jih dah kuboh. Ikamoe kon ka teubai muka kamoe inan. Adanya jeulaih-jeulaih dah peugah. Ji, nyoe keubiasaan nyoe, nyoe awak nyoe muda-muda kana meulintèe kadang-kadang. Muda meukawen, aneuk inong aneuk tuha. Kadang ngon ureueng tuha hana peungalaman meungon tanyoe hantom. Ya. Ijeuem pih trép that mai ija. Dasar ku ka sakét ya. Jadi tu. Nyoe poh saya ada piye tu. Apa nyoe? Anak ilôn. Poh saya. Beungoh bunoe dari gampông bunoe. Istirahat lah. Siat ateuk, siat ateuk. Siat ateuk. Lahé Nabi woe dah. Meunyoe meukawen dong golom je ban lahé. Baru dia meukawen. Dah, woe bak sot. Setelah 3 hari Abdullah tinggal di rumah Abdul Muttalib, beliau membawa pulang Aminah ke kampung Iras, ke rumah telah disediakan oleh Abdullah, oleh Abdul Muttalib. Kemudian Abdul Muttalib geupuwoe halah watèe nyan dari rumah Wahail keunan u kota Mekah ke rumah tua beliau. Abdullah cit kana rumoh geusediakan oleh Abdul Muttalib. Nan, trok keunan. Ka. Watèe ka geupuwoe lé Abdul Muttalib nyoe keu ibu bapak, bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Yo, watèe ka geupuwoe Abdullah lé Abdullah Siti Aminah, bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Bak malam nyoe keuh mula pertama berpindahnya nur Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Nyoe geukheun dalam kitab Nurul Mustafa meunan. Bak malam Jumat di bulan Rajab nyan keuh mula pertama Nabi Muhammad berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau Siti Aminah. Dan bak malam nyan ibu bapak, Allah nampakkan kelebihan Nabi tanyoe. Toh kelebihan Nabi nyan salah saboh geupeudeuh lé Allah Taala malam Jumat sampai uroe nyan. Lam kitab Al-Barzanji na dikheun, "Wa nataqat bihamlihi kullu dabbatin li Quraisyin bi fasihil alsunil Arabiyyah." Binatang milik Quraisy membicarakan tentang hamilnya Siti Aminah, dikandungnya Rasulullah dengan bahasa Arab yang fasih. Unta peugah haba bahasa Arab watèe nyan. Leumo bahasa Arab, keuleudai bahasa Arab, kaméng bahasa Arab. Nah, peugah haba bahasa Arab. Dari malam Jumat sampai siang, sampai uroe Jumat kan. Ma ureuëng Arab hana geuteupeue nungku unta marit basa, geuteupeue. Ma hana teukeujot, teukeujot keuh. Pakri han teukeujot lé unta marit basa Arab. Sama lagée tanyoe bang, imarit leumo tanyoe basa Aceh, tadong kan? Lagée nyoe keu di Arab deh. Tajak intat eumpeuen bak weue leumo, lheueh takoh teulat biôk ka poh singoh sa dak intat. Kamoe tangah-tangah leumo deuk lam weue. Nyan trok bak pintoe weue taseumpom ju inan. Lagée nyan taseumpom ijeungeuk ju lé leumo agam bak pintoe weue. Teulat dak awak nyan bang? Tadong inan. Seulok han tateumé cok. Ha kan? Ya. Hai, hai, jadi apa? Seubeutôi jih binatang nyoe jeuet marit dilée. Sigohlom na saboh leumo dipeuweueh até Nabi Adam, binatang nyoe bisa berbicara layaknya manusia berbicara. Kalaulah seandai jih abang bapak, nyoe geukheun dalam kitab Bada'i'idz Zuhur, karangan daripada Imam Jalaluddin As-Suyuti, kalaulah seandainya hana jipeuweueh até Nabi Adam lé saboh leumo nyoe watée nyan, sungguh sampai sekarang binatang bisa berbicara. Layaknya manusia berbicara. Meunurot pat tinggai. Kaméng jeuet marit, bui jeuet marit, nyoe tinggai lam Bu Haji basa jamé. Bui-bui basa jamé. Oma bayang itu. Meunyoe tinggai inoe di Reuloh basa Aceh. Ma meunyoe bui basa Aceh, seulamat tanyoe. Tanyoe taduek bak binéh blang. Igoe seumayang Jumaat. Na tajak? Nyang tatarék ju rukok, nyang tatarék ju rukok, tatarék. Lewat bui. Meuaneuk i. I kalau ditanyong, "Ana bang jak Jumaat, bang?" Hana seulamat tanyong. Tanyoe teungoh takurong-kurong manok luk, luk, luk. Di cit na manok nyang hai tem luk lam umpung, cit na i. Duk, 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 iling, iling. Duk, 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 duk. Teungoh tapulop-pulop, azan bak meunasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ilanya mantong lup, lup, lup. Wah, dia lup, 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 lup. Nyan kon manok nyang tapulop ikheun geutanyoe. Manok nyang ka i dalam ijing ramé-ramé. Ka seumayang ilée nyan ka pulop lom. Mamunyoe nyan ikheun lé manok bak tanyoe tapeudiri udeb kok teungoh beungoh ha. Ka ngon umpung tatot malam nyan. Nyoe keuh, dilée meukarat watée gohlom dipeuweueh até Nabi Adam lé leumo nyoe ibu bapak, bisa marit mandum. Taceurita nyan biôh. Bèk lé. Cerita. Nyoe lé tahu satu lé kata lah. Aku kata peutaba. Cerita je. Watée geupeutrôn Nabi Adam keunoe u bumoe, watée geupeutrôn Nabi Adam keunoe u bumoe. Jadi, alhamdulillah cerita nyan tu. Nyang na cerita nyan tu. Oh. Lepas tu kata, oh, cerita lain nanti tengok. Insya-Allah. Dah ya. Jadi ka. Jadi pajan lom mak binatang nyoe carông marit nyang keu bak watée malam berpindahnya nur Nabi dari Siti Aminah ke, dari Abdullah kepada Siti Aminah. Malam nyan marit. Demi Tuhan, demi Tuhan yang menguasai Ka'bah, bahwa Nabi Muhammad sekarang sudah berada dalam kandungan, menjadi rahmatan lil alamin, menjadi lampu penerang bagi umat nantinya. Nyoe marit-marit unta ngon lumo-lumo ngon unta marit watée nyan ngon basa Arab. Akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum, usia Aminah mengandung 2 bulan, bak watée nyan meninggai Abdullah. Yatim Nabi lam kandung umu 2 buleuen. Makanya ibu bapak tuan ban bandum kakak, hana peuseudeh tanyoe meuninggai lakoe watée Nabi, watée peue, watée tanyoe aneuk dalam kandung. Sebab Nabi pernah mengalami hal yang demikian. Cuman beda mak Nabi ngon tanyoe, nyan tong beda. Mak Nabi walaupun meuninggai Abdullah geuhiasi watée nyan deungon keuseunangan ataukah deungon keumangat batin oleh Allah Subhanahu wa Taala, dijaga. Walaupun Aminah sedih, namun Allah tak membiarkan ibu seorang rasul ini bersedih hati. Cara jih kiban, diganto, dijaga Nabi Aminah watée nyan, di, apa lagi, dikunjungi oleh para bidadari, dikunjungi oleh para nabi-nabi. Ha, lagée nyan. Ilôn Teungku pakon cit hana dikunjungi lewat nyan Teungku? Beda tanyoe ngon Aminah. Pakon beda Teungku lôn keu inong cit, Aminah soe lam kandong. Itanyoe soe? Aminah lam kandong nyan rahmatan lil alamin. Itanyoe kadang cit pancuri tujoh. Aduh, raya mah. Nyang keu kon malaikat trok, burông ikrik likot moh. Ikrik burông. Iji kon, iji lagée nyoe, lagée nyoe kak ibu. Beusadar droe pat posisi tanyoe. Jangan menuntut lebih. Menuntut lebih. Aminah hana sakét, lôn pakon sakét. Wajar. Aminah watée meungandong hana sakét, lôn pakon sakét. Wajar. Aminah nyang lam kandong nyan seorang pria yang lemah lembut, budi pekertinya yang baik. Ya, Rasul akhir zaman. Itanya pakon sakét bak ieng, sakét bak pruet, sakét inoe. Kadang cit Ronaldo di dalam ah. Teungoh imum unoe main bola kadang. Aduh, aduh. Tarik lé pusat mak dia gogo. Mutu-mutu mak lagée nyan. Soi dalam, iji, lagée nyoe kakak, lagée nyoe kakak, ayo, itanyoe nyoe kan terimalah apa adanya, lagée nyan. Jangan banyak protes, bèk tak protes. Terima pun nah. Oh, lôn dungku kan geujok lé Allah Taala, inong mandum aneuk lôn dungku. Hana masalah, inong. Ilôn agam peureulée teungku, beutôi nyang peureulée tanyoe cit na. Tapi meunyoe hana geujok kiban, teurimong peue nyang na. Na lapan inong ban lapan jeuet. Bèk protes-protes Tuhan, gob nyang hana geujok aneuk kalon. Hei, iji, lagée nyoe ka, abang. Peue nyang geujok teurimong, usaha teungku jeuet. Ilôn peureulée that keu aneuk agam, ya Allah, Tuhanku, beuna keu aneuk agam sidroe, beuna keu aneuk agam sidroe, ka tujoh droe keu inong mandum, ya Allah, jeuet dalam lam sidroe-droe lôn, ya Allah. Meunyoe na aneuk agam, raya jih dapat bantu lôn sidroe, ya Allah, ya Allah. Beuna keu aneuk agam, beuna keu aneuk agam, beuna keu aneuk agam. Lahé nyang keulapan inong jih. Nyang kiban, nyan bèk beungéh-beungéh dah, seolah-olah jih ka, inong jih. Bèk lagée nyan. Hana rébang keuputusan Tuhan. I gob na nyang meureutôh juta habéh péng deumi sidroe aneuk. Baik inong maupun agam, tapi hana geujok. Tapi tanyoe cuba kalon tujoh na payah péng. Lupa keulupuk lahé. Jih teurimong peue nyang na. Teurimong peue nyang na jih. Ai inong mandum aneuk kah hai peugah kon. Inong mandum, inong geuh. Hana agam meusidroe, nyan hana teusambong singoh ha. Bak bèk na agam, ilôn nyang pokok ya asai ureueng lahé nyang bèk aneuk batée, peue inong jih. Lagée nyan jih. Jaweueb lagée nyan ju. Ilôn nyang bèk aneuk batée, asai aneuk ureueng inong pih jih. Hai, bèk awak nyoe pike bang aneuk agam nyoe seutia dah. Seungap ilée, kupeuseumangat awak ureueng nyang ramé aneuk inong. Kalian mesti sadar yang ramai anak perempuan. Teumpat tameungadu hai u inong bak inong. Aneuk nyang item jaga ureueng chik watée sakét aneuk inong. Aneuk nyang seutia sabe jak saweue ureueng chik aneuk inong. Maka jangan peudah peubangga aneuk tanyoe agam. Nyan lagée-lagée tanyoe jinoe bang padit igoe sithon nyang na tawoe bak mak dak saweue mak tanyoe dak meukawen. Nyan jujur-jujur ju malam nyoe. Lagée-lagée na droe ju. Yue jak bloe ubat lé mak tanyoe, kajak bloe ubat siat, bak Zainal Abidin siat, kajak antri siat, alamak oi, nyang na meuteumé. Edna seutia tanyoe agam. Hana. Maka berbahagialah kalian yang mempunyai anak perempuan banyak. Le ho awak nyoe meungadu singoh. Ha, ha, ha. Nyoe nyang ramé-ramé aneuk agam teungab-teungab dong, Bu. Laén lom, teungoh kupeuseumangat awak nyoe. Duk teungoh kupeulot leuek, abéh awak nyoe tik ni. Untuk seumangat awak nyoe. Tapi itulah kenyataannya. Aneuk nyang paleng seutia nyoe aneuk inong. Ujoe kalon. Tanyoe sebagai bukti jinoe, bang. Padit goe na teuingat tanyoe keu mak tanyoe jinoe. Padit goe na taseubut nan mak tanyoe jinoe. Tapi aneuk inong, ujoe kalon bak lakoe item mupake ngon lakoe nyoe hai dewo. Woe mak. Inong nyoe ujoe kalon. Lai sa mak inong nyoe gohlom pri lom. Mak droe teupeulahi lom nyan pri. Woe. Nyoe hana tinggai tanyoe inoe. Woe lôn. I kamoe agam daripada tinggai jak beutôi-beutôi kamoe ju. Nang peue di rumoh di inan? Peuduek bu keudroe, dum peue keudroe. Nah, ya. Janganlah nanya. Betapa banyak suami kalian yang mengajak kalian pulang kepada ibunya. Cuba perhati. Adik na ramé, "Dek, thon nyoe tawoe rumoh mak keudeh u Singkil." Dek, kiban keuadaan mak lôn, kadang mak tanyoe kadang di Singkil. Padit goe lam sithon na itanyong lé lakoe tanyoe teuntang mak jih watée nyan. Ujoe peurati. Nyang keu nyan aneuk agam. Mak peue susah dak? Hana aneuk agam bak bèk. Asai na aneuk inong. Aneuk inong meunyoe na lhèe droe, nyoe ingat boh, nyang na aneuk agam untuk peuseumangat awak aneuk inong. Nyoe bèk cok katé tu. Nyang dalam mak uya agam mandum lahé gai teungku. Bèk. Seubeutôi aneuk agam nyan kon. Tapi hana kupeugah ilèe, nanti hana seumangat lé awak nyoe. Akhirnya, apa lé aneuk agam ah? Aneuk agam ah singoh takheun. Watèe-watèe hana awak nyoe. Seumangat awak nyoe. Ha, ya? Meunyoe na aneuk inong lam rumoh lhèe droe, setiap harinya diturunkan oleh Allah tujuh orang malaikat rahmat ke rumah itu apabila anak perempuan itu dijaga. Na aneuk agam limong droe rumoh tanyoe tajaga, na droe malaikat? Ha, malaikat maut na. Inong keu leubeh aneuk inong. Leubeh aneuk inong. Dah tawa bak sot lé, tawa bak sot lé, tawa bak sot. Dah ya. Jadi, ketika usia 1 bulan kandungan Aminah, pengakuan beliau dalam kitab Al-Barzanji, watèe nyan terangkat haid lôn, geupeugah hana lé haid lôn, hana teupeue lôn teungoh lôn mengandung. Lôn teupeue sabab biasa mantong. Hana pucat, hana jih, hana nyoe. Tapi pada suatu ketika sampai seorang nabi kepadaku, yaitu Nabi Adam alaihissalam. "Assalamu alaiki ya Aminah." Seolah lam lumpoe watèe nyan seolah-olah na lam jaga lom. "Assalamu alaiki ya Aminah." "Alaikissalam." "Tatusoe lôn Aminah?" "Hana, lôn nyoe Aminah, bapak daripada seluruh umat manusia yang dalam bumoe nyoe Aminah. Lôn Adam Aminah." Teukeujot, "Oh, Nek Dam." Nek Dam keu. Akon nek tanyoe. "Lôn nyoe Aminah, Adam, membawa kabar gembira kepadamu perintah daripada Allah. Nyang na gata jinoe Aminah teungoh tamengandung. Aneuk nyang gata kandung nyan rahmatan lil alamin. Meunyoe lahé singoh Aminah, boh nan aneuk gata nyan Muhammad. Pakon? Karena dia akan dipuji di seluruh makhluk alam ini." Lagèe nyan. Alhamdulillah, kheun lé Aminah. Malam singoh trôn Nabi Cis. Nabi Cis asoe aneuk Nabi Adam nyang lahé hana inong. Gobnyan hana inong lahé nyan. Abang-abang, akak-akak gobnyan ka meukawen ngon bang, bang meukawen ngon akak, akak meukawen ngon bang, gobnyan sidroe lahé. Mau peue dak meukawen. Jadi Nabi Cis itulah penyambung tongkat estafet daripada Nabi Adam alaihissalam. Ibu bapak dan tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, Nabi Cis juga demikian memberitahukan kepada Aminah. Lheueh nyan trôn Nabi Idris, lheueh nyan trôn Nabi Nuh, lheueh nyan trôn Nabi Ibrahim, lheueh nyan trôn Nabi Ismail, oh lheueh nyan trôn Nabi Musa, oh lheueh nyan trôn Nabi Isa alaihissalam dan lain sebagainya. Kemudian bak buleuen sikureueng nyan trôn Nabi Isa alaihissalam, inang keu ibu bapak di titik terakhir, yaitu Aminah ingin melahirkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geubri tée lé Jibril, "Aminah, malam nyoe gata tameusalin Aminah. Na susah gata Aminah?" "Hana Jibril." "Meunyoe susah gata Aminah, tabaca doa nyoe." Peue doa geuyue baca? "U'idzuhu bil wahidis samad min syarri kulli dzi hasad." Nyoe doa nyoe keuh nyang jipakèk-pakèk lé ureueng inong watèe keuneuk meulahé supaya bèk susah. Kon watèe meulahé nyang mantong tabaca. "U'idzuhu bil wahidis samad min syarri kulli dzi hasad." Lam kitab Al-Barzanji na nyan. Lam Barzanji nyan. Halo. Ada ya? Nyan. Aminah baca-baca nyan, baca-baca nyan, baca-baca nyan, baca-baca nyan. Kemudian tenang ju batin Aminah, tenang ju batin Aminah. Tenang batin Aminah. Tak lama kemudian Allah utus empat orang wanita istimewa nyang jeuet keu bidan Nabi. So, Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, dan Siti Maryam. Kalau geukheun dalam Durrul Mustafa, kemudian geukheun dalam kitab An-Ni'matul Kubra alal Alam, bidan Nabi peuet. Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, ngon Siti Maryam. Tabaca dalam kitab Al-Barzanji, bidan Nabi dua. Siti Sarah, Siti Asiah, ngon Siti Maryam. Toh nyang beutôi Teungku, bandua beutôi, sebab tanyoe hana inan. Nyoe tacok peuet, meunyoe tacok peuet tamong dua, tacok dua hana roh peuet. Itu biet phon Siti Hawa. "Assalamu alaiki ya Aminah." "Alaikissalam." "Lôn nyoe Aminah Hawa, ibunda daripada seluruh umat manusia dalam bumoe nyoe." "Gét nèk." "Aminah, tidak ada wanita yang paling istimewa di dunia ini selain engkau, wahai Aminah. Rahimmu dipakai oleh Allah untuk mengandung rahmatan lil alamin." "Alhamdulillah, Nek." "Tuah that tuboh gata, Aminah?" "Alhamdulillah." Duduk Aminah di sisi kiri, sisi kanan Aminah. Kemudian teubiet Siti Sarah, Siti Asiah, Siti Hawa, Siti Hawa, Siti Sarah. Siti Sarah tu peurumoh Nabi Ibrahim. Pakon peurumoh Nabi Ibrahim nyang jeuet keu bidan Nabi? Pakon hana peurumoh nabi-nabi nyang laén? Kon na nabi-nabi nyang laén na inong cit? Bahkan na dua, na lhèe droe sapo? Kenapa harus Siti Sarah? Dua alasannya. Karena pertama, karena Siti Sarah nyoe, karena Nabi nyoe keturunan Nabi Ibrahim. Nyang keudua, karena Siti Sarah ureueng inong nyang paleng sayang keu lakoe. Hana lam donya ureueng inong nyang sayang lagèe Sarah keu lakoe. Hana. Kan? Ét na sayang Siti Sarah keu lakoe, geuteujeuet yue meukawen lakoe sidroe teuk. Itanyoe ibu dah teujeuet yue. Nangkeu. Teubiet meudaleh deuk, pakon Siti Sarah jeuet keu bidan Nabi, pakon hana lôn. Nyang keu meudaleh nyoe. Ibu-ibu, itanyoe bèk tayue lakoe tanyoe meukawen. Barô reuncana keuneuk meukawen ka tasah parang rumoh. Ha kan? Barô reuncana ka diasah parang, ka tasah parang. Tapi Siti Sarah geuyue Nabi Ibrahim meukawen. Geupaksa lom. Bang Him. Ah, nyoe mata tanyoe. Bang Him. Sarah. Kawinlah abang satu lagi, Bang. Ai, pakon nyoe Sarah? Beungèh kah bak lôn? Kon beungèh, Bang. Sayang ku tengok engkau, Bang. Abang butuh anak untuk menyambut tongkat estafet abang di kemudian hari, Bang. Bang meukawen saboh teuk, Bang. Kawen mak satu lagi, Bang. Kheun Nabi Ibrahim, "Sarah, lôn ka jeuet kah inong lôn, Sarah." "Bèk, Bang, Bang meukawen saboh teuk." "Bèk, Sarah jeuet." "Bèk, Bang meukawen saboh teuk." Kheun, "Bang meukawen saboh teuk." Dipaksa. "Pakon inong lôn, Teungku, hana lagèe Siti Sarah, Teungku?" Karena tanyoe kon lagèe Nabi Ibrahim. Itanyoe gohlom iyue rencana cit kana. Cuman yo siribèe, galak 100, yo siribèe. Ramé ureueng agam nyang kaya keuneuk meukawen saboh teuk, tapi hai. Ayo, ayo, ayo. Awak nyoe bah ubi, takot nyoe. Oh. Iteumé marit hana teumé seuôt nyoe. Ka deungoe dak, ka deungoe dak. Apa dah, apa dah kena? Woi, nong cit lagèe nyan ji. Le kosakata jih udah nyoe agam. Mang peuleueh pulsa awak nyan di bidang nyan. Unlimited. Dah ya? Balik kita persoalan dasar. Bang meukawen, Bang? Bèk, Bang meukawen. Kalau memang kau ikhlas karena Allah, Sarah memerintahkanku nikah, Sarah, kau cari jodohkan buat aku, kau cari perempuan untuk aku. Oke, Bang. Mita lé Siti Sarah watèe nyan. Meurumpok watèe nyan Siti Hajar. Hajar. Nah, lôn makcik, ika ka tem meukawen ngon lagoe makcik. Mumang cit Hajar nyan. Peue nyang nam paki rang lakoe. Ka tem meukawen ngon lagoe makcik kah? Kawen paki makcik. Meukawen ngon om, tang pura-pura na teng ngon kah. Manjik makcik-makcik, meunyoe hana jeuet nak pakak kah? Kan lôn meukawen ngon lakoe makcik ni, makcik pat dua-dua kan nyoe na. Kah tiga makcik tiga. Tiga dua mak kah, tiga dua mak. Dua-dua tadi. Nah, habis. Dua ni. Mak makcik. Pajan makcik jinoe ju. Lanjut meukawen. Yang tukang rias pengantin Siti Hajar sa, Siti Sarah. Peurumoh tuha. Inan keupeue na subang bak ureueng inong. Nyan na pakai subang inong. Keupeue subang inong, inong pakai jilbab. Kira jih subang supaya lagak lam kama di hileue kanan lakoe. Aku pakai subang ni Hajar, biar cantik kau ditengok Bang Him nanti. Kan? Maka ina subang. Maka tanyoe inong pakai subang, cit lagak di kanan lakoe, bèk pukong lagèe TI. Oh, dah lagèe dah. Itanyoe kon hana subang kakak. Awai na subang ka beu peubloe lé ayah hai. Trok jinoe hana igantoe. Oh, brok akai awak nyoe. Di lam mie kacok. Ibu-ibu, nyang mutang-utang jeulamé awak nyoe. Lakoe tanyoe awai nyang mutang-utang jeulamé tanyoe gohlom ibayeue trok jinoe, woi, inoe teuk nyan ju lakèe. Biasa. Bayeue. Ya. Bak dilèe kon meunyoe lakèe jamé kon mudah tacari lakèe kon. Haji uju ilèe singoh tapike. Utang di utang. Tu bayeue utang ya raja lamé. Akhé buet ka ngon gayong meukawen mutang. Ka lahé cucoe hana bayeue lom. Anteuk woe inoe anteuk ka teungeut-teungeut aneuk miet. Jika pura-pura teungeut cit lakoe nyan teuk peugo. Ui, nyang peuet manyam nyan pat. Hana péng nyan pajan cit nah. Ka lahé cucoe-cucoe kan. Engkau bukan teuingat kah mantong kiban teuingat ata lôn. Ting dong. Toh no. Bèk ilèe. Lakèe, tapak bayeue. Meunyoe hana ipeuidin lé inong tanyoe jeulamé nyang untuk tanyoe, maté tanyoe, tapeutanggung jaweueb singoh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Beda pikir nyata tanyoe. Ata inong lôn teungku, ata inong lôn, ata lôn, ata lôn, ata inong lôn. Oh, hai den. Ata tanyoe item ata inong. Meunyoe ata inong, hai den ata tanyoe. Bèk moyang. Bayeue. Maka awak nyoe meunyoe sayang keu lakoe, lakèe bayeue. Bèk meusangkot teungoh di akhirat. Tapi meunyoe tak sayang keu lakoe, peumeu'ah jih. Peumeu'ah jih. Sayang tanyoe jok kalau lakoe tanyoe bèk meumita keu tanyoe beungoh jak seupôt jiwoe hana peuduli. Nyang sibuk ngon proyek, nyang sibuk ngon caleg, kalon sayang. Iju mata-mata hai teungeut-teungeut malam. Mita péng 200, 500 rubèe. Demi keu tanyoe. Ujoe keu kalon lakoe tanyoe watèe malam teuteungeut malam. Ujoe kalon, bak meukeureuja, ujoe kalon. Na lagèe rupa ureueng lah. Nyoe woe inoe teuk ujoe peurati, woe. Woe inoe teuk kan. Ujoe kalon. Ka iteungeut lakoe nyoe, ujoe putôh muka nyoe bak lakoe nyoe. Ujoe kalon, ujoe putôh, ujoe kalon. Beutôi dak kalon, ujoe kalon. Janggut kamoe sibuk. Misé ka sineuk-neuk saho. Mata siblah teuhah, siblah teupeh. Babah teuhah. Meugoe-goe lom. Nyan pakon wak kelelahan di siang harinya bekerja. Makanya kakak ibu tuan bandum kan, duh nan takado, ah, ya Allah, itu pulang kenyo, pulang gua, pulang. Mutamah sayang tanya keu lagu tanya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya. Tanyoe awai dah mulai no. Poh 11 dah wo. Dah ya. Dah. Nyoe lah nasihat tu. Nyoe lahé gohlom jih, oh. Jadi likot nyan lahé teubiet ma Siti Asiah. Siti Asiah nyan peurumoh Fir'aun. Peurumoh Fir'aun nyan teungku pakon jeuet keu bidan Nabi. Fir'aun hantom teumé éh ngon Asiah. Geuhnyan jih, selama Fir'aun nyan mengakui Asiah itu istrinya, tak pernah sekalipun Asiah dapat disentuh oleh Fir'aun. Sebab jih meunoe kakak, bèk awak nyoe pike Fir'aun nyan inong jih Asiah dong, inong Fir'aun nyan ramé. Soe nyang meukaleueng bak rot meukeunong bak até Fir'aun, nyan inong jih ju. Walaupun inong gob. Galak Fir'aun ikalon sidroe aneuk inong nyan, ikeu bak peungawal jih, "Ah, nyan nyang lewat noe inong lôn." Lakoe jih tuan, kiban, lakoe jih cuki meumaté. Icok inong nyan mé bak istana, peugah kamar laén. Lakoe ka geumeulang-lang buana nyan. Ka ramé cit Fir'aun-Fir'aun Cina nyang laén kan? Pantai ka nyang meulaén. Laén. Adi meurumpok inong lagak biôk nyan jih keu inong jih, meurumpok inong lagak. Kebetulan aneuk gadih nyang meurumpok paleng lagak watèe nyan Siti Asiah. Diambilnya oleh Fir'aun, dipaksa mé bak istana. Asiah dididik oleh orang tuanya untuk taat beragama. Maka Asiah berhasil menyembunyikan keimanannya dalam istana Fir'aun, termasuk Masyitah. Geuhnyan. Maka jih kon Asiah nyan lalé ibadat lam kama, meunyoe ibuka pintoe lé Fir'aun jak kalon Asiah, Allah tôp pandangan Fir'aun untuk kalon Asiah. Hana deuh. Lagèe nyan kalon Asiah, hana deuh, tutôp. Mana tutôp meugadoh tu Fir'aun? Geupeugot Asiah laén lé Allah Taala sidroe teuk dari syaitan. Rak sama cit ngon Asiah jih bunoe. Nyang deuh ikalon lé Fir'aun nyang keu Asiah syaitan tu. Maka i Fir'aun iéh sabe nyang keu Asiah syaitan tu. Simalam iéh ngon Asiah nyan bunoe, 44 uroe Fir'aun nyan demam sijuek. Ngon syaitan dah éh. Meungon inong nyan nyang jareueng man dua putôh cit bulèe idong nyan mah. Nyan kan? Maka i Fir'aun nyan watèe keuneuk buka pintoe kama Asiah, watèe keuneuk tamong lam kama Asiah, Asiah meupikiran, "Tamong keunan 44 uroe ma bak kutanggong, hai kuat tanggong lôn." Ai tamong lam kama laén. Maka jih Asiah nyan seulamat. Maka jeuet keu bidan Rasulullah. Dan Rasulullah. Dah. Duek Siti Asiah di likot. Kemudian teubiet nyang keudua yaitu Siti Maryam. Siti Maryam tu ibunda Nabi Isa alaihissalam. Ketika Nabi sudah diapit oleh empat orang wanita istimewa ini, bak watèe nyoe keu ibu bapak ngon izin Allah, Allah muliakan Siti Aminah, kemudian geupeuduek lé Allah Siti Aminah dalam cahaya. Makna jih, cahaya nyan dibalut tubuh Siti Aminah. Ketika ka dibalut tubuh Siti Aminah, ibu bapak, proses pembedahan, bedah sesar ketika itu berlaku. Geuplah keu watèe nyan. Na nyang peugah rot lambung kanan, ada yang mengatakan melalui lambung yang kiri. Ha kan? Kalau nabi nyang laén rot di bawah pusat. Kalau Nabi Muhammad itu khusus, na nyang peugah lambung kiri, na nyang peugah lambung kanan. Pokoknya kanan kiri, geunan. Ka meunan lheueh nyan ibu bapak, geupeuduek selesai Nabi, ka dibadong dengan sutra yang putih sudah bersih adanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gadoh cahaya bak tubuh Aminah, deuh geukalon blah neuen Aminah, Nabi sudah berada di samping kanan beliau. Aneuk lôn ka na bak sampéng neuen ulôn, dalam keadaan terbadung dengan sutra yang putih, letakkan sutra yang hijau, dalam keadaan bersujud, mengangkat jari telunjuknya ke atas. Angkat jaroe tanyok ateueh. Kalau lam beurjanji geukheun kon lagèe nyan Nabi lahé, meugom, meunengadah mukanya ke atas. Na nyang peugah sujud, na nyang peugah meugom. Na nyang peugah meugom, na nyang peugah sujud. Toh nyang beutôi, bandua beutôi. Kadang sujud ilèe nyan gom, kadang gom ilèe nyan baru sujud, pak tu'oh tanyoe-tanyoe hana inan. Lagèe nyan. Ucapan pertama yang keluar daripada lidah Nabi ketika itu apa? "Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila." Itu ucapan pertama yang keluar daripada lidah Nabi yang mulia. Yang doa nyoe ibu bapak pujian ini, takbir ini kita pakai dalam doa iftitah di ketika kita sebelum membaca surah Al-Fatihah dalam seumayang. Hadirin ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi aneuk miet yang bisa marit nyoe seubeutôi jih ramé. Nyang ban lahé bisa marit termasuk Nabi Muhammad, Nabi Isa alaihissalam. Kemudian kalau ureueng biasa nyang hana geuangkat lé Allah jeuet keu nabi, saksi Nabi Yusuf. Nyan bisa marit mantong aneuk miet. Kemudian lé nyan Jarjis. Jarjis nyoe soe, yaitu saksi daripada Juraij, teman daripada Juraij, yaitu Jarjis. Juraij nyan sidroe aneuk muda nyang begitu tampan, ibadahnya kuat. Kemudian bak watée nyan ibu bapak tuan bandum teungoh mangat di ibadah-ibadah Juraij. Trok mak geuh nyan jak saweue geuh nyan bak teumpat ibadah. Ihôi lé mak, tapi hana ideungoe, pakon? Juraij teungoh seumayang. Juraij, mak i luwa neuk. Meubaten Juraij, mak lôn peue seumayang lôn, seumayang lôn peue mak lôn. Hana iseuôt. Akhé jih mak woe. Singoh beungoh balek, hana iseuôt cit teungoh seumayang. Lusa woe, balek lam uroe nyang keulhée. Juraij, sudah 3 hari mamak datang kepadamu, tapi tak menjawab sepatah kata pun. Mak di luwa neuk, tapi Juraij teungoh seumayang. Watée nyan keuh mak weueh até bak Juraij. Ya Allah, tunjukkan dalil kepada Juraij bahwa aku orang tuanya, ya Allah. Bak watée nyoe keuh ibu bapak Allah peudeuh dalil bak Juraij. Walaupun dia ahli ibadah. Nyan makaya abang-abang lôn tuan ban bandum. Walaupun tanyoe ureuëng nyang meuileumé, walaupun tanyoe ureuëng malém, walaupun tanyoe ureuëng nyang abid, ureuëng nyang toe ngon Tuhan, meunyoe tapeuweueh até mak tanyoe, tapeuweueh até yah tanyoe, maka Allah akan menunjukkan dalil bahwa kita sedang bersalah ketika itu. Maka bék meuwayang ngon mak. Doa mak nyoe kan hana hijab kepada Allah untuk tanyoe aneuk. Murka orang tua itu dapat mengundang murkanya Allah. Lagée nyan. Makanya ibu-ibu, adik-adik, tuan ban bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, beuingat-ingat. Nyang mangat bagah lé. Ya Allah. Huh. Nari dong. Jadi kan awak gampông nyan ka habéh menceritakan tentang Juraij nyoe malém. Juraij nyoe tegak ibadah, doanya diijabah oleh Allah. Sampai seorang wanita yang ketika itu rupanya begitu cantik, tapi hatinya tak secantik rupa yang Allah titipkan kepadanya. Soe nyang awak nyoe peugah nyang tegak ibadah nah? Keulinong. Juraij. Juraij kan teuga di ibadah nyoe gohlom meurumpok ngon lôn. Kalau ka meurumpok ngon lôn, lôn yakin ibadahnya akan kalah ketika dia melihat kecantikanku. Kheun lé ureuëng gampông, "Oh, bék kamoe ayang pih, nong. Nyang kon buet-buet meuayang ni nyan, meunyoe kamoe jeuet galak kamoe peugah." Tapi nyan Juraij hana peugah ujoe. Tak tanda, boh tak tanda, tak tanda, tak tanda. Beudôh inong nyoe beurangkat lam gubuk Juraij. Jak daya jak rayu Juraij. Sampai-sampai seuheulai beunang pun tak ada pada tubuhnya. Tapi Juraij hana geupeuduli. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iduek inoe-inoe peugah, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Iduek inoe, "La ilaha illallah." Nyan Juraij meunyoe tanyoe. Ka keumah, ha? Akhé jih beungéh inong nyan bunoe karena hana peduli lé Juraij. Beudôh cok bajée, cok mandum, kemudian beurangkat. Meurumpok ureuëng rabé kaméng. Ma ureuëng rabé kaméng. Nangka nyoe cit kaméng ikalon. Deuh nyan. Peue? Peuselesai ju inan. Akhé meungandong inong nyan. Meunan lheueh lahé aneuk dari inong nyan, imé bak peukan, imé bak pasar. Nyoe keuh nyoe aneuk Juraij, nyoe aneuk Juraij, nyoe aneuk Juraij, nyoe aneuk Juraij. Awak nyoe peugah Juraij nyan taat lom, nyoe keuh nyoe buet Juraij bak lôn dikeue ni. Akhirnya beudôh aneuk-aneuk muda ureuëng tuha jak reulôh rumoh Juraij, memukul Juraij. Ketika kayu besar ingin menghantam kepala Juraij, diangkat tangan Juraij ketika itu, "Pak, peue salah lôn? Keupeue Pak poh lôn?" Pura-pura taat kah Juraij, buet kah meujahanam padahai. Peue buet lôn? Jih aneuk ka lahé gara-gara buet kah. Pak, nyoe dak kumeusumpah that laôt darat, Pak, hana Pak patéh nyang kon aneuk lôn. Tapi, lôn lakée bak awak nyoe, bi watée lôn 5 minét untuk tatanyong bak aneuk, seubeutôi soe, seubeutôi ayah. Nyan ma leubeh Juraij. Ha? Bi watée 5 minét, tung iseumayang, seumayang Juraij watée nyan. Yue mé keunoe aneuk, mé keunoe aneuk. Imé aneuk, geuteugon lé Juraij watée nyan bak pusat aneuk nyan. Nyan ka meudarah-darah Juraij, ipoh lé awak nyoe. Kheun lé Juraij, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya ghulam, qul man abuk." Nyak, kau peugah lé, soe yah kah, tak jera gara-gara kah. Hancô rumoh-rumoh tu gara-gara kah lagi. Poh lu dah awak nyan, teubeutôi soe ayah kah. Sigoe mutan, "Ya ghulam, qul man abuk." Kau peugah sigoe soe nan ayah kah. Aneuk nyan nyang mantong ban lahé, mantong mirah, iseuôt watée, "Ayah lôn kon nyang tukang rabé kumpulan, rabé kaméng, gampông pulan ni." Awak gampông bai deungoe nyan meukalon-kalon teuk bak sabé-sabé roi. Ka lé Juraij, "Oh, kon lôn, oh, kon lôn, nyang keu awak nyoe meu'en poh-poh ju, nyoe ka lagée nyoe peue lom." Nyang tukang rabé kaméng. Si inong tu beudôh hana lé na. Beurangkat. Nyang peureulée tapeugah inoe peue? Aneuk nyoe mantong bisa berbicara. Nyang keudua, peue nyang peureulée tasampaikan inoe? Tanyoe sidroe aneuk jangan sekali-kali membuat orang tua kita nyoe weueh até bak tanyoe, bang. Bék teuh sagai-sagai. Ingat, ureuëng malém dipeuweueh até ureuëng tuha, berkah ilmunya akan hilang. Duek ureuëng malém, meunyoe teukeudi hana malém pula. Model-model tanyoe dipeuweueh até mak tanyoe, pempong udeb. Siumu masa lam donya. Hana teunang kehidupan donya. Hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dah ya. Kemudian Nabi kita diangkat oleh malaikat Jibril ke dalam kitab Barzanji meunoe kheun, "Anta Taha, anta Yasin, anta rahmatul lil alamin." Baru Nabi geujok bak mak Nabi, Nabi menyusui pada ibunda Nabi cuma beberapa hari saja, kemudian Nabi disusui oleh Suwaibah Aslamiyah, yaitu yang dimerdekakan, budak yang dimerdekakan oleh Abu Lahab, kemudian tak lama kemudian barulah Nabi disusui oleh Halimatus Sa'diyah. Kemudian 4 tahun Nabi bersama Halimatus Sa'diyah, dikembalikan kepada ibunda Nabi kita tercinta. Umu 4 thon Nabi meninggai mak, umu 6 thon meninggai nek. Saboh riwayat peugah, umu 2 buleuen lam kandong meninggai ayah, umu 6 thon meninggai mak, umu 8 thon meninggai nek. Hana trép lé nyan tinggai keu Nabi tanyoe dengan paman atau abang ayah beliau Abu Thalib. Tinggai ngon Abu Thalib bak watée nyan Nabi, sampai Nabi menikah dengan Siti Khadijah. Nabi disayangi oleh Abu Thalib, lebih sayang kepada Nabi dibandingkan kepada anak pribadinya sendiri, anak kandungnya sendiri. Nyan ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi Nabi pih ka lahé ibu bapak, meukawin pih ka lheueh ngon Khadijah nyoe. Kemudian lé nyan cerita dia biu sapeue lôn sampaikan, sijeuem siteungoh leubeh ka lôn tuan dong dikeue bapak ibu, kadang silap ban lôn marit tupéh até, nok lôn lakée meuah beurit dan ka ibu bapak peumeuah. Alhamdulillah, nyoe peugah gohlom kusambung lôn adek ka aku. Teudoa biu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجدنا لجدتنا لأستاذنا ولمشايخنا لجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Entom tateumé lagée nyoe roh. Leuong. So, jumlah sumbangan tanyoe malam nyoe ibu bapak, Rp 14.980.000. 14.980.000 rupiah. Alhamdulillah. Ya Allah, ya Tuhanku, nyang jok seudeukah malam nyoe, ya Allah, beumeusaho ngon Rasulullah singoh dalam syurga Firdaus. Nyang hana jok, nyang hana jok beuneupeusaho ngon ureuëng nyang jok singoh, ya Allah, dalam syurga. Jadi, Bapak leubeh kureueng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.